Kui alustad tööd suure innuga ja teed tööd südamega, ei märkagi, kuidas kõik ümberringi on arenenud, kasvanud ja saabunud juba 20. aastapäev. Selleks, et midagi teada saada, otsustasime minna õpetajate ja õpilaste juurde ja uurida, kuidas on need aastad möödunud. Ja kõik need aastad on olnud väga töökad, väga energiliselt, aktiivsed ja nõudnud palju energiat, aga samuti toonud tohutult palju rõõmu. Töötähe all aga aina toredamaks lähevad. Lapsed on toredad, võiksid küll natukene rohkem õppida, aga saame hakkama. Rahulikult, aga õpilased on tublid, kõik harjutavad, kõik arenevad edasi ja nendest võib-olla ehk saab midagi. Arengud on mitmekülgsed arengud on. Nii positiivsed kui ka väga positiivsed. Palju on kohustusi, peab kogu aeg igal poole jooksma, aga vähemalt ei hakka igav. Ei eks keeruline ikka, väsitab ju ära vahepeal ja nii ja vahepeal mõtled, et aitab küll, aga siis tuled siia tagasi ja näed, et töö käib ja inimesed arenevad ja jube tore on tegelikult. Õpilased on hakanud kannelt mängima. Need arengud toimuvadki. See oli väga töine, läks kiirelt, aktiivselt. Aga oli väga huvitav ja päris palju sündmusi oli. Ja lapsed niisugused päris tõsised. Arvan, et kõige ägedam on see, et meil on terve sügis kontsertidega ära kaetud. Tõusvas joones me alustasime gümnaasiumi klassidest, viiuli osakond 3 õpilasega ja esimesed 6 aega ilma pillideta. Ja nüüd meil on 30 õpilast ja väga hea pillipark ja oma suurepärane klass. Mis teeb muusikakoolis käimise toredaks? Et ma saan viiulit mängida, kui ma suureks kasvan. See, et siin saab õppida palju toredaid pille ja muusikat. Mulle meeldib muusika ja pilli õppimine. Saab kohtuda ja suhelda uute inimestega. Siin saab juurde teadmisi ja siin on toredad õpetajad. Minu arvates on siin ka toredad õpetajad ja mulle meeldib see, et saab erinevates kohtades ringi käia. Et sa saad õppida oma pilli ja käia igasugustel kontserditel ja muu. Mul on siin paljud sõbrad, laagrid ning samuti pilli õppimine. Et saab rohkem muusikateadust teada ja kõike seda selliseid muusikat ja pilli saad ka rohkem õppida. Saab rohkem õppida neid muusikainstrumente. No siin saab palju teada ja siin muusikakooli või seal koolis on muusikatunnid on lihtsamad, siis ma ei pea nii palju kodus õppima. See, et sa saad oma pilli mängida, mis sulle meeldib kõige rohkem. See, et sa saad seda pilli mängida, mida sa tahad ja siin on toredad õpetajad. Et saab laulda, saab mängida trumme ja pille. See, et siin on väga toredad õpetajad ja see, et kui sa saad endale meeldivat pilli mängida. Mulle meeldib muusikakoolis käia, sest klaverit on tore mängida ja selle kõla on väga ilus. Toredaks teeb see, et ma saan mängida kitarri ja siis mulle meeldib see, et siin on laager.
Mis on olnud kõige meeldejäävam sündmus Saue muusikakoolis? No meeldejäävat on olnud palju, toredad kontserdid ja omaaegsed konkursivõidud näiteks mitmel õpilasel. Aafrika teemaline kuumade rütmide kontsert, viimane mereteemaline kontsert, need on olnud sündmused omaette. Meelde jäävad on pigem sellised nagu väiksemad asjad, no et kui sa näed seda õpilase näiteks arengut, tööjooksud, järsku hakkab mingi paremini kuidagi mängima, sellised pisiasjad, need on nagu jäävad meelde väga hästi. Et kui järjestada, et siis kindlasti muusikakooli avamine, see oli 2. septembril 1996, kui veel me ei teadnud, milline see kool tuleb. Poistekooril on üks ere mälestus ühest Ungari konkursist, kus me saavutasime publiku Grand Prix. Korra aastas kõikide õpilastega teeme löökpilli klassikontserdi, kuhu siis saavad vaatama tulla ka kõikide õpilaste vanemad. Muidugi on ka jooksvalt mingeid kontserde, aga see on selline löökpilli klassi aasta tippsündmus. No vast on esimesed lõpetajad, et need olid kevadel, et seda kogemust ennem ei ole olnud, et see oli päris tore. Meeldejäävad ja positiivsed üllatused siis, kui nad huvituvad. Hästi tihedalt on muusikakool seotud ka ütleme festivaliga nimega Visioon ja võiks öelda, et läbi aastate kõik need visioonid on alati väga lahedad ja toredad sündmused. Peale selle on ka väiksematele lastele olemas improfestival, mis on vist päris üsna kooli enda oma ja ma arvan, et see on üks asi, mis on väga palju lastele juurde. Mis on kõige meeldejäävam sündmus seoses muusikakooliga? Võib-olla see, kui ma käisin seal konkursil, kandlakonkursil eelmine aasta ja sain esimese koha. Ma arvan, et ikka lõpetamine. Lõpetamine ja Village Show's esinemine. Viimasel ajal oli vist Village Show's esinemine, mis oli tõesti nagu väga selline teistsugune. Kuna ma mängin klaverit, siis võib-olla viimane klaverikontsert. Igasugused esinemised ja laagrid. Kontserdid ja esinemised. Muusikakooli 3-päevane laager. Saaremaal kõik muusikakooliga. Käisime ühes koolis mängimas. Ma ei tea, võib-olla mõni kontsert. Minu jaoks on kõige meeldejäävam sündmus see, kui ma lõpetasin 7. klassi ja see oli väga tore päev. Kontserdid on hästi toredad ja eriti see viimane, see jõulukontsert tuli hästi välja ja kõigil oli lõbus. Mulle meeldib väga need kontserdid, mis toimuvad iga pool aastat. Eksamid ja kontserdid. Näiteks kui on esinemised ja kontserdid.
kui erinevatel kontserditel käid, sa saad kuulda, kuidas teised mängivad. Mis sa arvad, mida tähendab sõna sostenuto? Enam-vähem vaikselt. äkki mingi tempoga seos? Valjemalt. Ma arvan, et kõvemast aina vaiksemale lähed. Vaikselt. Nagu vaiksemalt. Hästi tasakesi nagu sosistaks. Kiirelt. Tundub nagu makaronikast. Poco. See võiks olla üldse mingi stiil. Pausid? Tugeva keelega äkki. Kiirelt. Oleks liikuvalt, aga rahulikult. Äkki niimoodi hüplevalt. Midagi alt registrist. Nagu järsult. Laulusõnad. Non legato. Ma arvan, see on mingi väga kiire noot. Kõvasti. Liikuvalt. Nagu ilma legatota. Ilma legatota. Mitte legatos. Mitte nii aeglaselt võib-olla nagu. See ei ole seotud. Pead madaldama. Teokiirusel. Pesante. Rõõmsalt. Äkki vaiksemalt või? Algusest jälle lähed. Algusest. Aeglaselt. Uhkelt niimoodi ilusalt mängida. Kiiresti. Tikkivalt. Vaikselt kuidagi. Ta. Mida sa soovid koolile edaspidiseks? Palju jõukust ja materiaalseid täiendavaid võimalusi, sest inimfaktor on meil super on koolis, meil on kõik super õpilased ja õpetajad ja õppealajuhataja ja ikka rõõmsaid särasilmseid õpilasi, et meil oleks kõigil tore siin majas olla, et lapsed harjutaksid, tunneksid rõõmu muusikast, jõudu Kristiinale, õnne meile kõigile. Et õpetajatel jätkuks järjest rohkem kannatust ja jaksu, sest teps mitte kõik õpilased ei ole sellised, kes iga päev tulevad ja sulle harjutatuna tundi. Kindlasti suuremaid ruume ja muidugi palju ohvaid õpilasi ja toredaid õpetajaid ja mõnusad kollektiivi. Ma soovin koolile, et koolil oleks selline oma nägu ja oma hing, et siia tahaksid tulla nii lapsed kui suured ja see peab olema selline oma. Koolile 100 järgmist aastat oleksid sama edukad kui siiamaani. Et ikka sama uhkelt edasi rühkida ja õpetada kõiki pilli mängima. Võiks jaksu olla, närve võiks olla ja rõõmsat meelt, sest kui rõõmus meel ei ole, siis ega vist kaugele ei jõua ka. Mis ma ikka oskan soovida? Palju õnne? No ikka niisugust uuendusmeelsust ja avatust. Et see ma arvan on kõige tähtsam. Sama julgeid mõtteid, selliseid lennukaid ideid, võib-olla ka natukene sellist hullumeelsust, nagu meil siin ikka on, et mõned ideed tunduvad alguses sellised ilmvõimatud, aga need tuleb ellu viia. Ja soovin, et muusikaat jätkuks kõikidesse väikestesse kohtadesse, mis meid Saue linna ümbritseb. Et ma arvan, et tulevased aastad võivad olla veel töökamad, veel energilisemad ja muusikakooli filiaale võiks tekkida igale poole. Täname teid ja kohtumiseni muusikamaailmas!